Oro kok bokhorok swijak tongo, Sajlani phan, porinai ang. Aboni bagwino Jisu borokno hai hwnwi sakha, "Ang norokno soino kubui kok sao, Sajla bini bai bo mungsa phano khlaiya, Buphano khlaima nukmano simi se bo khlaio. Bupha khlaimani abonono Sajla bo khlaio," hwnwi sao. Jisu Khristo iro bo nijini sakni bagwi sakki rwi tongo. Bo sabo, bo abono porichoi rwi tongo, bo khuk baithang. Tamo sa bo Bupha khlaimano bo abono khlaio hwnwi sao. Aboni maneno ei je Jisu Khristo bo tei kebo ya, bo Kaitor bai soman, bo nije Kaitor tei alada ya. Nai nai khe mistri ni nogo achaio, borok hai, sadharanto borok hai. Sabo bono Kaitor hwnwi uansugwi mannai, aswk khe koinene wngwi bo chini aro phaikha, nini aro phaikha, o swngcharo phaikha. Aboni bagwino bo sao, boni kokno bo sao mai hwnwi, Bupha khlaimani abonono Sajla bo khlai hwnwi. Soman o Kaitorni sorbo shoktiman phan bai boni phan. Bono bo abono sana naio. Bisoi maini sao naidi. Tamni hinkhe Bupha Sajlano hamjago hwnwi sao. Chwng sai mano Kaitor wngkha hamjaknai. Kaitorni hamjakma wngkha agape love. O hamjakma abo swngcharni kunu manwi bai, swngcharni bororok hamjakmani kunu bai sujaknai suthai kwrwi hwnwi sao. O hamjakmano phunugo. Tei tamsa hakhe bo khlaimarokno bebak bono phunugo hwnwi sao. Kunu phano huijak kwrwi srai srai Jisu Khristo Buphani bagwi, Aphani bagwi khlai hwnwi sao. Bo bono omorni slai phano samung kotorrok phunugano, hakhe norok uanajak bai hwnwi sao. Jisu Khristo borok wngwi phaimani uddesyo, nini ani papno bohon khlainani bagwi phaimani je uddesyo, abono phunugo, abono sao. Borok wngwi achai phaimani norok ta uansukdi je bo borokno hwnwi. Bo chikonsa, bo kuno belai chikonsa wngwi phaimani nugwi bororok bono uansugwi mano, boba mistrini bwsla se belai hwnwi borok kwbangma uansugwi mano. Aboni bagwi Jisu Khristo bo nijini sakno, nijini no bo sakki rwi tongo. Tamo sa? Bupha kwthwirokno mwthangwi tisama hai Sajla bo ahaino bo kha kama borokno mwthango hwnwi sa. Kaitor bo je sorbo shoktiman, bo kwthwino mwthangwi mano. Thik abo haino Jisu Khristo bo kwthwirokno mwthangwi mannai hwnwi sao. Bupha kwthwirokno mwthangwi tisama hai Sajla bo ahaino bo kha kama borokno mwthango. Kwthwi sabo chwng Jisu o phaiya sini sakang chwng sumsogo kwthwi tongmani sao. Chwngbo kwthango kwthwi se. Chini phola kwthwi tongmani. 22. Phiya Bupha sakphang keboni buj thumya. Bo Sajlani yago buj thumnani phan yapharwi rikha hwnwi sao. Jisu Khristoni yago joto bichar khlainani odhikar yapharwi rijak kha hwnwi sao. Aboni bagwi to chwng Jisuno kha bai khuk bai chwng poito khlaisukna nango. Aboni bagwi to chwng Jisuno khulumna nango. Aboni bagwi to chwng Jisuni bagwi chini hamjakmano phunukna nango. Tamoni bagwi man Jisu Khristono paithakni salo buj thumnai hwnwi sao. Pithibini joto jatino bo buj thumnai hwnwi sao. Oro tamsa teiso, hakhe Buphano bori twi Sajlano bo bebakno borinai, Sajlano boriya khe bo bono rohornaino Buphano bo boriya. Phang phang Jisu Khristono poito khlaikha hwnkhe, bono khulumkha hwnkhe, bono borikha hwnkhe, a Kaitorno borimani klaikha hwnwi sao. Hari, chwng tini o, chini o Kaitorno chwng borom rilaiano. Ani Kaitor ani bagwi je sacrifice khlaikha, ani Kaitor ani je papni manthaino bo sago rujukha, ani chwng bono borom rilaiano, bono borilaiano, bono khulumlaiano. Ongthung belai somosa, ongthung je rangni puisani problem, ongthung jora belai kesep, hai phano chwng Kaitorno khulumlaiano. Tamni karon bo ano mwthangwi tisanai. Tamni karon bo bichar khlainai hinphano bo ano bichar nomliya hinwi sao, papni khoma rwi rimani bagwino. Ang norokno soino kubui kok sao, ani kok khnaui ano rohornaino poito khlainai borok bo mwthangjak phlaikha hinwi sao. Bo buj thumjakliya, tamo khe bo thwinani lama barwi thangnani lamao sok paikha hinwi sao. Obo mwthangjak sukmani kokno chwng saiman suknani nango belai kheno. Ang jodi mwthangjakmani kokno ang saimaya hwnkha khe ang tabuk phano antaso uansuk, srai srai wngya ang. Ahaino himwi ang tongo, antas khlai himwi tongo. Ang jodi mwthangjakmano tak phano srai srai wngwi manya wngkha khlai. Aboni bagwi Jisu Khristo ang mwthangjak kha hinwi saiman suknani chini belai nangsugo. Abono chini belai nangkukmani. Chwng saimano, Johon 3:3 o chwng porikhe saimano, kwtal khe achai phaiya khe kebo Kaitorni hao habwi maya hinwi sao. Kwtal khe achai phina nangnai. Abo bo bahai jat, abo bo bahai theory, abo bahai totto, abo bisi kothin. Nicodemus buji pai mani bagwi ang haino haide, haino haide amani bohok bisingo habwi achai phinai bai hinwi bo sini. Kintu Jisu Khristo tamsa, bahan bwthwini muchungtwi achainai borok bo bahan bwthwini, pholani muchungtwi achainai borok bo pholani hinwi sao. Tamni mane, aboni mane tamo ba? Chwng jephuru Jisu Khristono kaham khe saimano, bono ani muktidata, ang papi, ang sukya, ang borok kaham ya. Ang jeswk phano samung kaham khlainani muchung di, khlainani thang di, ang khlai se manya, ang nije papi. A papni bagwi ani manthai tamo hwnkhe ani papni manthai thwimung. A thwimungni yakni phiyoknai ekmatro Jisu Khristo hinwi chwng jephuru khoma sano, nakar sano, aphuruno Kaitor chwngno Phola Kwthar tongnani bagwi chini o bwkhao, chini o bwsako rio hinwi sao. Phola Kwthar chini aro tongnani bagwi rio. A Phola Kwtharno chwngno bwkhao kok sao, nwng surinani nangnai, na nwng khulumnani nangnai. Abono chwngno achai kwtal, abono chwng achai kwtal wngmani. O achai kwtal wngjak borokno mwthangjak sukha hinwi siwo rwng sukmani. Abo se. Aboni bagwi oro sao, ang norokno soino kubui kok sao, ani kok khnaui ano rohornaino poito khlainai borok bo mwthangjak khlaikha, bo buj thumjakliya, tamo khe bo thwinani lama barwi thangnani lamao sokpaikha. Ang norokno soino kubui kok sao, omo twi sal phairwrwgo. Abo tabukno sokpai se tongkha. Aphuru kwthwirok Kaitorni Sajlani khorang khnawano, hakhe khnanairok thangchawano hinwi sao. Practical-o bo chwng abo nukha, Lasar. Thwijak 4 din manamjak kwthwi bo thangwi bachakha. Chwng pholao bo, chwng salsa ang nije sak baithang ang kwthwi tongmani, ani phola kwthwi tongmani, sumsogo ang thwijak tongmani, a Jisu Khristoni khorang khnaui ang kwthangwi phaiphikha. Bupha sakphangno mwthangnaisa wngma hai, Sajlano bo ahaino bo mwthangnaisa snamkha. Sathai se tamsa, phiya bo Sajlano buj thumnani phan rikha, bole borokni bo Sajla bla hinwi sa. Phari, Jisu Khristo bahai khe buj thumnai abono kisa nailaiano. Phunukjakmani bichar bo bahai khe khlainai. Phunukjakmani 20:11. Paithakni bichar. A paithakni bicharo sabo tongnai? Oro chwng nailaiano, Kaitorno chwng kirilaiano. Kaitor hamjakma thikno, kintu bo aswk khe kirima singsa bo, chwng abono uansugwi pai manya. Phunukjakmani 20:11 ang pornai. Aro kokbohor swijak tongo buj kotor. Buj kotor. Pithibini last bichar. Pithibini bichar kotor, aboni pore tei kunu bichar kwrwi hinwi sao. Tamo se naidi. Ang aphuru achukthayungo kuphur kotorma kaisa nukha. Achukthayung kaisa kuphur hinwi sao, achuk se o singhason se aswk kuphur tei kotorma. Aro achugwi tongnaino bo nukha, sabo bo? O kuphur kotorma achukjak sabo? Abo wngkha Jisu Khristo. Ha bai nokha bini bwskangni kharkha, hakhe tei nukjakliya. O swngcharni, o swngcharo kunu khatungjaknai gubo kwrwi kubuino. O swngchar ha nokha kharkha hinwi sao. Ang achukthayungni bwskango kwthwirokno hinwi sao. Obo singya, obo singya. Kintu sing wngwi mano, jephuru chwng Jisuno poito khlaimani yakarwi rwano. Aboni bagwi oro sao, ang achukthayungo bwskango kwthwirokno tama kusu, tama kotor, borok ganang gori tongsinai aro tei jotono Kaitorni bwskango bachajak nukha. Bijaprok peheljakkha hinwi sao, langmani bijap. Ulo tei kangsa bijap peheljakkha, abo wngkha langmani, langma bijap. Kwthwirok borok samung khlaima twino buj thumjakkha, bijaprok swijak tongma twino bo buj thumjakkha hinwi sao. Aro tama kusu tama kotor hinwi sao. Aro Jisuno yakarwi thangnai bo tongnai, Jisuno khibi thangnai bo tongnai, Jisuno suriya bo tongnai, salsa Khristian wngmani aboni pore tei Jisuno khub khulumliya abo bo tongnai, Allahno khulumnai bo tongnai, matai kwbangma khulumnai bo aro bachajak tongnai hinwi sao. Pithibini joto jati, joto borok o jaga tongnai hinwi sao. Hakhe twijlang bini aroni kwthwirokno yapharwi rikha, twijlang khe bororokno sao, kwthwirokni hani bugra bini ha-o tonmani kwthwirokno yapharwi rikha, hakhe jotono samung khlaima twino buj thumjakkha hinwi sao. Belai kheno srai srai. Chwng je pap khlaimani aboni manthai, jodi ang Jisu bai khoma manya kha khe, aboni manthai, aboni bichar, abo chwng salsa Jisu Khristoni bwskango thangwi chwng aboni ma rwnai hinwi. Jodi ang tini o swngcharo tongma Jisu bai ani somporko kaham wngya kha khe, ani papni khomano ang tini Jisu bai ang kaham khe thik khlaina ring maya kha khe, a papni je bichar le yok glak kebo phano hinwi sao. Khoroksa bo yok glak hinwi sao. Tamo sa, hakhe kwthwirokni hani bugra bini ha bai baksa horni liko khiklai rijak kha hinwi sao. Horni liko khiklaijakmani abono tei waisa thwimani bichar. Paithakni bichar phai tongo. Joto jatini aro, Kaitorno poito khlairokni aro, even kwbangma Khristian bo tongo, tak phano Jisuno kha nangwi kaham khe poito khlaiya, khoma bo sanya. Aboni bagwi kwbangma poito khlaiya, suja kotha poito khlaiya, borokni sakao bo klai phainani tongo, klai phainani tongo, phai tongo. Kaitorni bichar kotorma. Aboni bagwi phari chwng o Johon 5ni aro thanglai phinai. Johon 5ni adai se tamsa, abo baino ta uanadi hinwi sao. Ta uanadi, uanajaknai chini bai kunu kwrwi. Omo hai sal phairwrwgo, aphuru mangkhorni bebak kwthwirok bini khorang khnaui. Emon din sal phai tongo, Jisuo thwijakrok, Jisuo je thwijakrok poito khlai thwinairok thangwi bachanai hinwi sao. Hakhe borok mangkhorni okhorwi phaiano, samung kaham khlainairok kwthang tongna bagwi thangwi bachanai, belai srai srai. Samung kaham sabo khlaikha, kebo samung kaham khlaiya. Oro sanai mankhe Jisu Khristoni thwi bai suchajakrok. Jisu Khristoni thwi bai suchajakrok, borokno Kaitor kaham hinwi romkha. Aboni bagwino samung kaham khlainairok hinwi sao. Chwng poito khlaimani abono samung se. Chwng je poito khlaimani abono samung kaham chini bagwi. Phiya samung hamya khlainairok bo khe majra berjakna bagwi thangwi bachanai. Paithakni sal phai tong ble. A Jisu Khristo jephuru phaiano, Jisu thwinairok, poito khlai thwinairok borok kaham hinwi sao. Samung kaham khlainairok borok thangwi bachanai. Borok bachanai, mol brum brum kwthang tongnani bagwi. Kintu je poito khlaiyarok thwinai, borok bo thangwi bachanai, kintu mol brum brum thwinani bagwi horni kundro khiklaijaknani bagwi hinwi sao. Aboni bagwi chwng a Jisu Khristono tamni hamjaknai? Bwskango Good Friday phai tongo, Palm Sunday phai tongo, Easter Sunday phai tongo. Phainai roibaro Palm Sunday. A Palm Sunday tamo? Jisu Khristo o prithibi o phaiwi borokni papni mojori, nini ani papno sago nanani puila yapri sema Palm Sunday. Aboni pore chwng muitu khlai laio, Sukurbaro thwikha kok ya, chwng muitu se khlai laio Good Friday. Tamni kaham? Karon ani joto hamyano Jisu Khristo rujui nakha. Aboni bagwi kaham, ani bagwi kaham. Bo chini papno rujui nakha. Thangwi bachamani sal. Teini roibar, i roibar, teini roibar khe thangwi bachamani sal. Aboni bagwi Jisu Khristo chini proti Epis 2 ni 8, 9 o chwng nugo. Kaitorni khairokma chini sakao omo hai jorao sok paikha. Chwng chukya sumsok hamya tongmani joto khoma. Suja kotha joto khoma. Chwng khlai manliya tongmani no, kusu phano khlai manliya tongmani Jisu Khristo ni thwi bai abono kholobwi rikha hinwi. Tei abono wngkha Kaitorni hamjakma. A Kaitorni hamjakmano chwng bujina nangnai.